ХӀара брат ду, короче, Ингушетии. Гина хьавайла. Алхьам дара са гӀалгӀашка, нохчашка ди. Вай цхьа барт болчу наха дийш де, вай керста нах дац, вай бусалба нах да. ГӀалгӀа къамига, нохча къамига, я аз дийца, бусалба вежарий хила дӀадахьа дийш де вай. Аллаху хьакхала ма дий вай царна агӀо дий. Дала барт цхьаъ болт вай, Дала дукха дагӀа долт вай. Ахмат цила, Аллаху акбар. ХӀара чӀогӀа молодец, вара кӀант, иштта Ингушетера хьавогӀуш вара, шен ненан хӀо болчига вогӀуш. Ну, а гина хьаэцийра сара. А, опа виноват. Цхьа вежарий хила дийш ду вай. Аллаху цхьа вежарий хила ма йо, Къуръан чохь яздина ма дийци. Цхьа вежарий хина. Ай, нохчи гӀалгӀа цхьаьна барт болуш дагӀа дийш ду вай. Хьала тахана ди нохчи гӀалгӀаш юк, гӀалгӀаш нохчи яло. Цхьа дагӀа ду вай дийта. Аллаху хьав, наоборот, вай литтиза, гӀуша литтиж дац, вай хири бицац литтиж ду вай. Дала хьадакъ. Да атта болуш ла мел делчун, Аллах раьза хуьлуш. Иш дика кӀант ву, машалла.